Tere, head sõbrad! Täna on meil külas Kairi Kuha, kes on üks väga võimas looja. Ma ei tea kõiki Kairi loomingut tegelikult, seda on tõenäoliselt palju rohkem, kui mul aimugi on. Aga mida ma tean, Kairi on näiteks raamatu kirjutanud, ma ei ole seda kõike veel läbi lugenud. On sul näidata, Kairi? Jaa, mul on oma elujõu käsiraamat ikka. Elujõu käsiraamat, just. Ja lugesin sealt, olen mingi osa sellest juba läbi lugenud, et väga selline selge, nagu oleks ise kirjutanud. et nagu hästi kergesti, nagu hästi selgelt ja niimoodi selgelt kirjutatud, et oli arusaadavalt. Aga räägi ise endast veidi räägi natuke sissejuhatuseks, kus sa pärit oled, mis sa teed, mis su, et kuidagi, jah. Elu on mind suure ringiga toonud iseenda juurde, avastama ennast, oma väge. Ning kui hakkab endal hea, siis tahaks seda kohe väljapoole ka jagada, sest rõõm on nii suur, et tahaks inspireerida, toetada, näidata seda, mis ma teinud olen. Mulle tundus, et kõike seda ei saa väljendada mitte ühegi sõnaga, mis tänaseks olemas on. Seetõttu oli vaja välja mõelda midagi, mis iseloomustaks minu tööd ja selleks sai elujõu toetaja. Sest et ma tegelen inimesega tõepoolest holistiliselt, et võttes arvesse väga palju rohkemat, kui see sõna holistiline meie jaoks tänases enesearengu maailmas tähendab. Et ma tegelen inimesega tema kõikides aspektides, alates füüsilistest aspektidest nagu toitumine, liikumine, elustiil, puhastumine, kuni siis teistsuguste teemadeni nagu närvisüsteemi tasakaalustamine, alateadlike uskumuste korrigeerimine, oma hingetee otsimine. Et kõik see, mis meid mõjutab, millega me kokku puutume nii seest kui väljast, see hakkab ära määrama meie elujõudu. Kui tavaliselt inimesed mingi asjaga tegelevad oma elus, siis on see selline teema, mis on nüüd kuidagi puudutanud sügavalt või nad on kogenud selles teemas, et nad kuidagi ei ole saanud seda juhtida või midagi ja siis tekib justkui missioon seda juhtima hakata. Kas sul on endal selle elujõuga mingi selline eraldi nagu kogemus või kokkulepe või kuidas sa jõudsid selle ideeni elujõud ja et seda peaks hakkama kuidagi juhtima või teadvustama? Ma jõudsingi sinna, et ma võtsin selle kõigepealt endalt ära. Ühesõnaga, sa tajusid selle suurt puudust ühel hetkel oma elus. Ja, et ma tõmbasin endal nagu ropsti vaiba alt ära kogu jõud. Ma ei olnud põhimõtteliselt mitte kunagi sellist väsimust, mis kestab rohkem kui ühe õhtu oma elus kogenud. Ning siis järsku olin ma krooniliselt väsinud. Sõnas mõttes käpuli maas. See on toonud mind väga tugevasse kontakti iseendaga ja märkama kõike, millega ma kokku puutun, kuidas ma selle ennast mõjutada lasen ja kas ma saaksin seda ise juhtida. Mulle tundub, et seda ise juhtimist on kõikjal võimalik teostada. Aga see elujõud, seda sa taipasid siis nüüd midagi hiljuti või juba 20 aastat tagasi või 10 või kus see elujõu kogemus sul tuli või millal umbes? See tuli kuskil 10 aastat tagasi. Et siis oli järsku kogu energia läinud. Aga ma mõistsin, et ma ei olnud üldse iseendaga kontaktis oma vajadustega kursis. Et ma olin endast lahti ühendanud. Kuidagi moodi elasin, tundus, et väga hästi. Aga eks hing teab paremini. Ennast alt vedada sellistel kipub nii olema jah, et isegi kui meile tundub, et kõik on korras, siis hingel on nagu just oma plaanid, mis nagu annavad ennast märku teinekord päris intensiivselt. Jaa, siis tuligi see esimene hinge pime öö, mis kestis väga kaua, sest et ei tahtnud ärgata. Ja seal hingepimeda sees on jah, et ükskõik mida teeks mitte midagi endast toetavat. Aga kuidas sa sellest kursusest kuulsid, kus sa eelmine aasta käisid ja mis pani sind tundma, et sa tahad sellega liituda?
ma olin tükk aega tundnud, et midagi on minu tööriistakomplektis puudu, aga ma ei osanud päris hästi aru saada, mis olla võiks. Kõigepealt kuskil 1,5 aastat tagasi mulle pakuti hologrammi seanssi, nii kui ma esimese ära tegin, siis ma teadsin, et vau, et selles on jõud ja vägi, sellega tahan kindlasti edasi tegeleda. Info koolituse kohta tuli minule väga huvitavalt. Tuli selliselt, et läbi täiesti minu jaoks võõra inimese Facebook feed'i, kes oli esimesel aastal selle koolituse läbinud, tuli see mulle järsku ette ja ilmselgelt oli jah, selles mõttes, et ma ei analüüsi. Ma tunnetan, et juba ammu ma ei lähe analüüsi, muidugi ma võin võtta selle analüüsi poole ka ette, aga ma tean, mida mul on vaja läbi tunnetuse. Ning seal oli täielik ja, 100% ja. Siis sul on päris hea kontakt siis enda juhendusega või ütleme siis hea usaldus enda juhendusega. Ma saan aru, et vist enamused inimesed, vist kõikide inimesed on see juhendus olemas, aga vähesed, kes nagu usaldavad seda või julgevad seda usaldada. Ja, et need inimesed, keda ma oma tänasesse maailma olen juhendajateks valinud, need on tulnud kõik selliselt, et lihtsalt üks kontakt ja ma tean kohe. Aga millal sa endal märkasid sellist võimet? Kas on sul kogu aeg olnud või see häälestus sul mingi hetkel, et ahah, mul on mingi juhendus, siis tavaliselt inimesed hakkavad siis vaatama, ma ei tea ikka, seal on plussid, seal on miinused. Millal sa märkasid, et sul siuke juhendus on ja sa hakkasid seda usaldama? Seda ma olin märganud tegelikult juba päris ammu läbi selle, et ma olin tajunud mingisuguseid sündmusi juba ette ära. Et ka inimesi, nende olemust hästi kiiresti tajunud, aga ma ei järginud seda alati, lasin ennast päris kõvasti raputada, enne kui ma sain aru, et seda vaikset jahhi ja neid vaikseid sõnumeid on vaja kuulata. Ei maksa lasta neil kõvaks ja raputavaks minna ja tuleb lihtsalt see meel kõrvale jätta, kes hakkab välja rääkima sind sellest teisest ja kolmandast, vaid usaldada seda sisemist teadmist ja tunnet. Aga millised sul olid nagu, see ootused ei ole võib-olla hea sõna, aga midagi ikkagi ju meil on mingi aimdus või ettekujutus, mis kursus võib endast kujutada ja kas see sul nagu enam-vähem läks täppi, et mida sa arvasid, et mis sellest kursusest võiks tulla ja kas see tuli? Ma tajusin, et sellega tuleb suur muutus, suur põhjalik transformatsioon. Hästi huvitav oli see, et kui me alustasime seda kursust, siis te ju tõmbasite meile kaarte ja rääkisite sellest, et mis olema hakkab. Meie grupp on sisemaailma teadustajad. Sellest ma saan kui hästi aru, kuidas kogu see protsess on olnud sisemaailma teadvustamiseks, sest et me juhime seestpoolt väljapoole, aga mina olen soovinud kogu aeg juhtida väljastpoolt sissepoole. Et see taipamine, nagu see usaldus päriselt näha ja see jõud tõepoolest märgata ja taotlusega asju muutma hakata, see on tulnud koolituse jooksul. Ning muidugi eriti pärast koolituse lõpetamist, kui ma olen päris intensiivselt praktiseerinud neid meetodeid. Ja võib öelda küll jah, et te tõmbasite ka kaarti, et hinge pime öö. Ja vastasin, see on mul tehtud juba. Seda kaarti alles siis, kui meile kursse kokku võtta ja vaatasin, millest te rääkinud olime. Siis tuli see ette, siis ma sain aru, et aga mul oli hinge pime öö juba tegelikult alanud, kui ma tulin, aga ma ei osanud seda märgata, sest et ma mõtlesin, et mul on see tehtud. Aga ongi, et hinge ei lase ennast ära petta sellega, et kõik on korras, kõik on hästi, et täna ma saangi aru, et need kohad, kus mulle tundub, et kõik on korras, kõik on hästi, võivad olla just need kohad, kuhu tuleks sisse vaadata. Et see raputus ja kõik see on olnud ikkagi päris korralik just see, et see sisemaailm seda teadvustada ja näha, kuidas me loome seestpoolt väljapoole. Ma arvan, et see on olnud minu kõige suurem õppetund selle koolituse jooksul ning seda suurt muutust ma tahtsin. Mõni aeg pärast koolituse algust ma panin uueks aastaks omale eesmärgiks lõdvestumine ning läbi sisemaailma teadvustamise. Ja lõdvestumine saabki ju toimuda, kui me hakkame märkama, mida kõike me oleme teistelt üle võtnud ja mis ei ole
ju tõde, vaid mis on illusioonid, mis on tingitud nende enda selle hetke seisundist, nende varasemast elukogemusest. Kõik see lahti lasta, jõuda sinna alglaadimisse puhtale tasandile. Kuidas see 7, ütleme, kestis peaaegu 7 kuud. Kuidas see aeg sulle tundus? Oli see lühike, pikk? Ma arvan, et see oli täpselt paras. Kursus on ju väga põhjalik, see, kuidas te avate neid tagamaid, et ei ole lihtsalt see, et hakkame praktiseerima, vaid et ka mõista, miks ja mida me teeme. Mina olen hästi uudishimulik, ma tahan kogu aeg teada, et see osa oli minu jaoks hästi vajalik, et ma arvan, et mul on intuitiivsus ja loogilisus on hästi heas balansis, et ma võtan nagu mõlemalt poolt. Ja see koolitus andis minu sellisele vajadusele väga hea sisu. Kas ütleme, kui sa meenutad nüüd seda aega või ütleme, kuidas ta sinu jaoks nagu see, kuidas see energeetiline kõver läks, et oli ta niimoodi tõusas joones või vahepeal mingid jõnksud sees või kas sa tajusid mingis hetkes sellist ka, et mingedega kõik või ma ei viitsi siin rohkem jaurata selle asjaga või kuidas sul see tunne niimoodi 7 kuu jooksul, kuidas see sul tundus? Minul ta liikus kogu aeg järjest ülesse, et selles kohas, kus teistel oli hästi palju põrkumisi, läks mul ka ikkagi jooksvalt ülesse. Aga jah, seal viimane kuu, poolteist, siis tekkis järsku langus. Et ma tundsin, ilmselt see oli vahetult enne seda, kui tuli ka kõige suurem muutus, et midagi sisemaailmas hakkas vastu sellele, ei tahtnud sealt läbi minna. Tundus liiga hirmutav, et nägin ära väga selgelt selle, pärast tagantjärele on hea vaadata, et kus kohas tekkis vastuseis, et tekkis just kõige külmem on ikkagi enne päikse tõusu. Ja sellest kohast ta mul tuli, et see alguse aeg, kus paljud nagu kahtlesid enda võimetes, selles, kas nad saavad hakkama, mul seda ei olnud. See tuli hiljem ja mitte nagu oma võimetes kahtlemisega, vaid lihtsalt nagu tekkis selline ülekoormatuse tunne. Ühesõnaga, meel leiab alati nagu selle koha, kus kellelgi on parasjagu see, mis tuleb tegelikult ületada. Aga me kunagi ei tea seda, me võime loogiliselt mõelda igasuguseid asju, aga tegelikult see on millegi pärast huvitav, et see, mida ületada tuleb, on ikkagi nagu varjus ja seal tulebki see transformatsioon, et ma lähen sellest kohast lõpuks läbi ja ma saan tagantjärgi võib-olla isegi mõned asjad aru, kui juba on pudelikaelast läbi mindud. Et selles suhtes igal ühel on veel see kursuse jooksul natuke erineval ajal, Mind kõnetas ka see, mis sa ütlesid, Kairi, et just sageli need kohad, mis me arvame, et on hästi, et seal võib just olla veel kõige suurem känd või mingis mõttes et kui neid, mu enda kogemus on vähemalt see ka niimoodi praktiseerijana, sessioonitegijana, et kui keegi tuleb nagu sessiooni, ütleb, ei, mul on emaga mul kõik hästi. Okei, tõenäoliselt me saame päris palju tööd teha nagu ema teemal. Või mis iganes teemal, et selle teemaga mul ei ole probleemi. Et siis on see pigem võib-olla, kunagi ei tea, aga üldiselt võib-olla see, et see on just pigem selline koht, mida ei taha vaadata, aga seal on just kõige suurem potentsiaal nagu päriselt, et elu muutub. Ei võib muidugi olla, et ongi inimesel see rahu ja lõdvestus juba selles teemas ja kõik ongi hästi, et on seda teadvustanud, aga üpris sageli vastupidi, et sellega kõik hästi. Okei, see ennustab sügavat sukeldust. Aga mis oli sinu jaoks sellel kursusel nagu kõige väljakutsuvam asi või osa? Ma arvan, et see oligi see, kus see suur vastumeelsus tuli üles, sest et ma tean, et paljude jaoks on keeruline see koht, kui on vaja testima hakata ja siis ei usalda. Et mul testimises oli väike oma konks ka sees, et mina testimisel väga palju keha ei kasuta, et mul tuleb alati teadmisena, aga ma õppisin siin selle kehakasutuse
võtte ka ära ja need ei olnud minu jaoks võõrad selles mõttes, et seda testimist on energiameditsiini, ma olen paar aastat õppinud, seal ma olen palju kasutanud. Olen alatestima õppinud ka kaugmeetodil, et see oli minu jaoks tuttav. Et võib-olla selle võrra oli ka lihtsam niisugusest kohast läbi minna, et kõiki neid uskumusi ja seda otsida, testida, see ei olnud võõras. Sa oled erinevate meetoditega juba nii-öelda harjutanud, praktiseerinud ja kogenud seda nii-öelda alateadvuse tagasiside tunnetamist. Jah. Aga kui oleks täiesti võõras kohas vette visatud, siis ilmselt oleks see olnud keeruline. Aga mul on lihtsalt see isikliku teema ja hirmude ületamine, mis hakkas järjest lähemale tulema ja oskusi läks järjest rohkemaks, et seda päriselt teha, siis kadus mõneks ajaks. Igaks 3 nädalat oli selline madal seis, kus ei tahtnud üldse vaadata sinna. Aga mis oli nagu selline positiivne asi, mida sa tahaksid välja tuua selle kursuse juures, mis sulle meeldis? Hästi meeldis kõik nende erinevate inimestega tuttavaks saada ja näha seda, kui erinevalt me saame seda tööd teha. See on ju väga avardav, et näha, kuidas teie seda teete, kuidas teie õpilased seda teevad. Et ei ole seda ühte ja õiget joont, vaid igaüks teeb sellest meetodist just selle, mis ta ise on. Ta paneb ise ennast sinna sisse. Et niisugune vabadus olla ja areneda. No mulle väga hästi istub see, et kui on teatav raam on ette antud ja siis ma võin ise oma kastmetega seda maitsevamaks teha nii, nagu mulle meeldib. Nii nagu just minu oskused ja teadmised võimaldavad seda teha. Seal oli ka see, me ju teadvustame seda ka, et inimesed ei tule tühja koha pealt. Näiteks, et sa tulid kursusele, aga sa olid juba enne käinud igasugustel kursused, igasuguseid asju praktiseerinud, igasuguseid erinevad teadmised. Et minu arust on see just väärtus, et sa oskad need enda jaoks niimoodi kokku panna, et ahah, okei, sealt tuli see, sealt see, sul tekib mingi täiesti oma nagu unikaalne kombo. Oma unikaalne Kairi kombo, mis on sinu elukogemusest ja sinu erinevatest teadmistest. Nojah, sest et meil on ju kõigil erinevad anded ja neid tuleb ära kasutada, et see ongi, muidu oleks me kõik ühesugused, muidu antaks meile kõikidele samad anded, aga millegipärast ei ole nii. Ja see ongi nagu ka omaette selline nagu oskus või isegi omaette võime avastada tegelikult, mis mu anne on. Et see ei ole nii päevselge, kuigi võib-olla me võime mõelda, et ma tean küll, ma oskan seda, ma oskan toda. Aga need hästi sügavad anded, mida hing tahab tegelikult väljendada, need on samamoodi peidus ja varjus teinekord. Et kuidas sinul, kas sa avastasid ka mingeid uusi andeid või sa pigem ikkagi nagu said enda juba tuntud anded nii-öelda uue võimenduse peale või kuidas sul oli? Enne kui ma sellest räägin, tahtsin veel seda ka öelda, et mulle hästi meeldis see, et see kursus on suhteliselt intensiivne, et sul ei ole võimalik peitu pugeda, et tõesti tuleb tulla ja kohal olla ja show up teha ja ennast kogu aeg arendada. Et teistmoodi seda ei kujutakski ette, et kui ta oleks pikemate intervallidega, siis tõenäoliselt lihtsalt kuhtuks see, mis on õpitud. Aga nüüd see, mis ma ise avastasin, ma sain nii palju nagu julgust ja kindlust juurde selles, et ma näen inimeste hinge sisse. Et lisaks sellele, mis ma välja testin, ma näen nii palju enamat seal. Ja ma suudan tajuda, mis ka nende lausede taga on, millised sündmused on olnud, kellega seoses need asjad on toimunud, mis on selle inimese sees võib-olla olnud, miks ta on nii ja nii käitunud. Et seda laiemat tausta ja lugu sinna juurde, et mulle endale hästi meeldib seda pakkuda. Ja kindlasti ma olen nii palju positiivset tagasisidet saanud selles ja see võime on väga palju kasvanud koolituse jaoks. Saad sa seda veel nagu kommenteerida, kas sa näed mingi pilte või kuuled hääli või mismoodi see sinu jaoks nagu avaldub praktikas?
No, minu jaoks on ennekõike teadmine, et ma testin midagi välja ja siis hakkab lihtsalt meeletasandil mingisugune teadmine hakkab sisse jooksma. Ja aeg-ajalt pildid ka tulevad toetuseks sinna juurde, kuid lihtsalt selline teadmine on põhiline. Et see on nii või see oli nii või noh, ütleme. Ja. Et isegi kui ta tuleb märksõnade tasandil, siis ma räägin selle välja, et inimene saaks seda laiendada, siis talle hakkab ka meelde tulema, et mis seal oli, et siis saab niimoodi väga mõnusasti koostöös seda pilti selgemaks ning teadvustada rohkem detaile sellest, mis on juhtunud ja mis vajaks korrastamist, lahti laskmist ning uuega asendamist. Et väga palju enesekindlust on tulnud sellel ajal juurde. Ma igaks juhuks siin korraks mainin, et kui keegi vaatab, kes tunneb, et tal ei tule nii kergesti info, et see on ka loomulik, et siis kursusel saabki vaadata, kuidas igaühel nagu ligi pääseda sellele, sest et igal inimesel tuleb mingil moel info, aga me ei ole lihtsalt seda eriti kasutanud ja me ei oska seda kasutada, aga et siis kursusel saabki nagu igaühe nii-öelda spetsiifiliselt igaühe isiklikult tasandilt vaadata, et kuidas temal see info sisse tuleb. See on nii oluline, ma olen näinud kursuse kaaslaste peal, kes on arvanud, et neil ei ole seda, kohe üldse ei ole ja see tuleb. Et see on lihtsalt lihas, mis vajab treenimist, ja see meetod annab väga palju võimalusi selle treenimiseks, eneseusu kasvatamiseks selles, et ma tegelikult näen ja tunnetan väga palju rohkem, kui ma olen siiamaani arvanud. Kas sa julged kommenteerida meid ka nagu selles mõttes, et mida sa tajusid meid kui juhendaja nagu kursus läbiviijaid või juhendajaid, mis meeldis, mis ei meeldinud, mis sobis sulle, mis ei sobinud sulle? Minu jaoks olid täiesti uued inimesed, aga kohe oli teadmine, et need inimesed sobivad. Et hästi palju sarnasust nende coachidega, kellega ma olen töötanud, et selline ka väga palju tööd iseendaga teinud, hästi avar, vastuvõtlik olemine, suutlikkus mõista inimesi, julgus vastu võtta väga erinevaid aspekte, et ei kohku tagasi, et hoian ruumi kõige jaoks. Et selline sügavus, mõistmine, kohalolu, tähelepanemine, see on olnud väga vajalik, et tõesti, et usaldasin ennast täiesti võõraste inimeste kätte ja kõik läks nii nagu vaja. Mina negatiivselt ei oska küll midagi välja tuua, et võib-olla ma oleks võinud ise vahepeal olla mõnes keerulises kohas aktiivsem ja julgem küsima, aga täna sai tehtud seanss, et väljendada oma vajadusi julgelt ja selgelt. Et iga asi omal ajal. Et mina kindlasti tundsin ennast koolituse jooksul mõistetuna, toetatuna, inspireerituna. Ta olin täpselt õiges kohas, täpselt õigete inimeste juures. Super. Ma küsin nüüd sellise küsimuse sinu käest, et kui sa vaatad enda tulevikku, mida sa oled seal tulevikus loonud ja millised sinu unistused on täitunud? Ma elan suurelt. See on see, mida ma selgelt näen. Ma olen nüüd just selle suve jooksul jällegi tänu pidevale praktiseerimisele läinud seda, kui palju ma olen ennast kokku pakkinud, kasti pannud ja siis vooderdanud selle kasti vatiga ja mõelnud, et küll seal on hea sees olla. Aga nüüd tahan siit välja tulla, et see avardumine, see olek, mis on täna, see muutus on nii suur, aga see tõesti see vajab järjekindlat praktiseerimist, et hologramm ei ole see, et teen ühe seansi. Et ühest seansist võib ka mõnes valdkonnas elus palju muutuda, aga ma arvan, et meie eesmärk on ikkagi igakülgne areng. Et me ei taha niimoodi, et me peame midagi valima, me tahame areneda igakülgselt ning selline suurelt elamine absoluutselt on see, mida ma teha tahan. Ma leian, et ma olen tänaseks väga palju loonud
ja mind hämmastab see, kui palju on võimalik hirmu tasandilt siiski luua. Ma mõtlen, et mis nii siis peab veel, saama mis siis veel juhtub, kui hirm ära kaob, on ju, mis siis, mida Ja. siis veel lood? Et mis siis saama hakkab, et jah, et mulle on tundunud, et ma olen nii palju elus teinud ja nüüd ma saan aru, et tegelikult elu alles algab. Meil on täpselt samad tunded. Nagu päris palju on siin nagu ringi käidud siin planeedi peal ja nüüd on siuke tunne, et okei, nüüd hakkab mingi maik nagu suhu tulema, kuidas nagu elada või Nüüd hakkab põnevaks nüüd minema. hakkab põnevaks minema. Ja. Ongi need igapäevased väiksed lahtirullumised, see, kuidas ma oma elu loon, et sõna jõuga loon. Et hologrammis on see sõna jõud on ju nii oluline, kui palju me seda teadvustame igapäevaselt, et olekuga loomine, sõna jõuga loomine, selles on väga suur vägi sees ja seda ma alles õpin kasutama. Kui nüüd vaikselt kokku tõmbama seda intervjuud, kui inimesed tahavad sinu tegemistega kursis olla või sinuga ühendust võtta, kus nad sind leiavad? On sul koduleht, sotsiaalmeedias oled sa aktiivne? Ma tean, tal on kõik need olemas. No me paneme need siia kindlasti kirjeldusse ka. Siia aga ikkagi ütle välja ka. Häälega ka, kus sind leida saab. Ja sotsiaalmeedias olen ma elujõutoetaja, elujõutoetajaid rohkem ei ole, Kairi Kuha. Ja koduleht on ka kairikuha.com. Nii et ja ma arvan, et nüüd sügisest muutub ka aktiivsemaks minu YouTube'i kanal Väsimusest vabaks Kairi Kuhaga. Võib-olla see saab veel uue nime. Praegu on esialgu selle väsimuse teema, sest see on see, kust ma alustasin, aga täna ma tunnen, et tahan nagu järjest kõrgematele tasanditele tõusta ja rääkida üha rohkem seda, mis minu seest tahab välja tulla. Mis teemal sinu poole tasub pöörduda? Sa teed sessioone, ma tahan sessiooni saada, võin sinuga ühendust võtta või sa nõustad mingeid asju või ütle, mis puhul võiks inimesed sinu poole pöörduda, kuidas sa ise seda näed? Selles mõttes, et võib pöörduda otse sessiooni saamiseks, aga ma kasutan neid sessioone ka oma elujõutoetaja töös, et minu põhitöö siiski, kust ma saan hästi palju sisendit, on teha inimestele juukseanalüüse ja juustes on meie vägi. Meie vägi väljendub biokeemiliselt ning seda on võimalik läbi biokeemia väljendada. Kõik see, mida me tunneme, on biokeemiline ja juustes on see info olemas. Nii et väga mitmekülgset infot meie füüsilise, vaimse ja emotsionaalse seisundi kohta on võimalik seda välja lugeda. Ning ma kasutan järjest rohkem oma klientide peal ka juukseanalüüsi juurde veel hologrammi sessioone. Ma arvan, et ma oskan päris hästi kaardistada nende probleemide võimalikke juurpõhjuseid ja nüüd on mul olemas suurepärane tööriist, millega neid kõike lahti pakkida ja sinna kinni jäänud väge kasutusse võtta. Jah, et surfata siis nagu, et kus, mis täpselt on, eks ju. Aga suured tänud sulle, Kairi, et sa aega leidsid meiega rääkida ja kõik siis võtke oma juuksed kaasa ja Kairi juurde ja elujõudu häälestama. et olla elujõulised, miks mitte olla elujõuline oma elus? Elujõud minu jaoks on kõige suurem väärtus, sest et sellest jõust ju saab alguse kõik see julgus, tahe, ka julgus armastada ja näha armastust maailmas enda ümber, seda vastu võtta. Täpselt. Super, igatahes meie soovime edu sulle nagu igal rindel, igas loomises ja ma loodan, et inimesed võtavad sinuga ühendust ja kohtuvad sinuga ja kes tahavad, võtavad meiega ühendust, tulevad kursusele, et saavad inspiratsiooni sinu jagamisest ka, nii et. Ja, tänud ja teadlike koosloomisteni. Ja tänan teid väga suure töö eest ja selle kursuse kokkupanemise eest, mis võimaldab hakkajatel inimestel elada suurelt. Aitäh! Tänud! Aitäh!